Ферма кыргыттара, Сунтаар миигин ыҥырар, Байааным барахсан, сибэккилэр, онтон да атын республика дьоно бары үөрэ-көтө ыллаһар ырыаларбыт ааптардара. Сунтаардар киэн туттар көмүс күтүөппүт ырыаны мөҥөстубут Уйбаан Уйбанов, Үөһэ Бүлүү Боотулуттан төрүттээх киһи Тойбохойдор дьоллоругар 40 сыл аннараа өттүгэр ыал буолан манна олохсуйан, билигин үлэ үгэнигэр сылдьар ырыа айааччы, уһуйааччы, халайааччы кини буолар. Биир дьонум доҕотторум, биэс нэһиэлэй кыргыттарым, үөрэ даҕаны мин көһүнүм, Ülkенүйе ферманыгар, көр хайда курдук көрө көрө күлэнэр, иччилиһэ тураллар, көр хайда курдук көрө көрө күлэнэр, иччилиһэ тураллар. Тоҕус былас да буолбатах, тохтор долгун суһуохтахтар. Туйаҕыма куода буолбатах, туналҕанах ньуурдаахтар. Көр хайда курдук көрө көрө күлэ-үөрэн иччиниһэ туураллар. Көр хайда курдук көрө көрө күлэ-үөрэн иччиниһэ туураллар. Атын буолан баскылыйар, анылаһан тахсаннар, сайыҥҥы күнү сайыһа, сайны сайрыы хамсаллар, көрү хайда курдук көрө көрө күлэлэр, иччилиһэ тураллар, көрү хайда курдук көрө көрө күлэлэр, иччилиһэ тураллар. Онус кылааһы бүтэрэн бараммын, хэттэн аҕыс хэттэн хэттэ сыллаахха, онус кылааһы бүтэрэн баран, хэттэн аҕыс сыллаахха Якутскайдааҕы культурнай-сырдатар училище народнай инструменынан оркестрыгар үөрэххэ киирэн, аҕуон ыллаахха бүтэрэн бараммын бу Сунтаар Тойбохойугар ананан үлэҕэ кэлбитим. Бастаан оттон аҕуон ыллаахха биир сыл худуруктаабытым, оттон аҕуон биир сылтан Тойбохой кулуубун директорынан ананан үлэлээбитим. Мин народный инструменнарга дипломун диэн туох клубный работник диэн уонна руководитель самодеятельного народного оркестра диэн. Ол иһин мин билигин оҕолору музыка кэрэ эйгэтигэр үөрэтэбин. Та бу кыталык культура киинигэр оркестр народный инструмент оркестрдан халайабын ити курдук. 1970 сыллаахха онуһу бүтэрэр сылбар Анастасия Гаврильева тылларыгар «Тиһэх чуораан» диэн ырыаны бастакы ырыабын суруйбутум. Ону уже онно бүтэһик чуорааҥҥа ыллаабытым. Онтон ылаттан хэттуон икки ырыалаахпын дьэ. Оо, дьэ, ырыаларым бэйэм бэйэм оҕолорум курдуктарынан бу ырыа ордук бу ырыа туох диэбэппин. Ханнык эрэ ырыаттан билиим манныга. Хорох ырыаҥ миэхэ 12 ырыам билиин барыта ыллана сылдьар буолбатах. Хорох ырыаларым хыталлар дьэ хаһан били күн Ырыа бэйэтэ эмиэ туохтардаах, таххар бириэмэлэрдээх. Ол иһин пока хыталлар, оттон кыратык ылланаллар эрээри тахха иликтэр. Ата ити хорох ырыаларым таххан, холуора пиэрмэ кыргыттара, Семен Данилов тылларыгар, Леонид Попов тыллара Сунтаар миигин ыҥырар. Уопсайынан Сунтаара кэлэн баран мин хеттэри суруйдум, Сунтаар туһунан, Тойбохой туһунан хеттэри ылаахпын. Онон заказ быһыытынан сорох дьон нэһилиэктэргэ гимн суруйабын. Биһиэхэ Тойбохойго норуоттар икки ардыларынааҕы суруйааччылар тэрилтэлэрин чилиэнэ Анатолий Егорович Данилов Аман олорор. Ону кытта биһи оттон уонча ырылаахпыт уонна чугас-чугас олорор буоламмыт били бэйэбитигэр хоһоон билсэн ону уларытыһан иҥин бииргэ үлэлиибит, айымньылаахтык үлэлиибит. Кини тылларыгар отто бу биир дискэм киһи кэрэ бэйэтинэн диэн, ону кини киһи кэрэ бэйэтинэн диэн хоһоонугар ырыа суруйбутум, ин добуочча буолла эрээри хоччо иһиллэ илик буолуо. Биир күппүлүөт. Кыыс кэрэ кэрэтиһинэн, тапталы уматар иитиһинэн, уол кэрэ эдэриһинэн, уолҕамчы эдэр эрчимиһинэн, дьахтар кэрэ дьахтарыһынан, ийэ буһалар аналыһынан, эр киһи кэрэ уолуһунан, аҕа дэһэтэр дьоллонуһунан, Киһи кэрэ бэйэтиһинэн, сиригэ олорор кэрэтиһинэн. Киһи кэрэ бэйэтиһинэн, сиргэ олорор кэрэтиһинэн, сиргэ олорор кэрэтиһинэн. Тойбохойго оҕо уонна музыка кэрэ эйгэтигэр Клара Тихоновалыын сиэттиһэ сылдьан үлэлээн үлүгэрдээх ситиһиилээхтэр. Оскуола оҕо дьиэтин иитиллээччилэрэ бары да кинилэр музыка үөрэхтэринэн уонна дириҥ ис хоһоонноох уһуйууларынан иитиилэринэн ааһаллар. Уталин манна ыал буолан кэлээт кинилэр Александр Васильевич Тихонов уонна Клара Степановна кэргэнниилэр буолла. Кинилэр ырыа музыка учууталлара, олорго тото мин музыкант киһим биир билсэбин буоллаҕа. Онон биһи уруккаттан даҕаны бары бииргэ бэйэ-бэйэтигэр көмөлөсүөн толорсон биэрэбит диэххэ. Уопсайынан атын тас хайдылаах дойдуларга туох олох музыканнары иҥин эрэ ылаллара үлэҕэ дьиҥинэн быылаах. Биһиги бастакы президеммит Михаил Петрович Николаев Хэттэ сыл анараа өттүгэр музыка для всех, музыка барыбытыгар диэн ити программа оҥорон бу холобура оҕо бу 11 кылааһы бүтэрэн таххарыгар классическай инструменнарга оонньуу үөрэнэн таххыахтаах ити классическай инструменнарга, народнай классическай инструменнарга диэн. Онон хибилигин ол хайысхатынан элбэх фестиваллар, конкурстар, күрэхтэр буолаллар ити үчүгэй. Оҕо музыкаҕа ыстаас буолаа дьигинэ ити ырыаһыттар иһин меладзылаайын бары учуонайдар эмин санаабай хаһан курдук истибит ити бары үөрэхтээх бар дьонноро. Музыкаттан киһиэхэ туһата буолунай буоллаҕа дии. Особенно ити классика, оҕо классиканы истэн. Оҕо хыанаатахха үөрэниэхтээх. Оҕото хыанаатахха ыллыы үөрэннэҕинэ кини инники өттүгэр дьонтон кыбыстыбакка дьон иннигэр хаҥара үөрэнэр. Уонна оттон культуралаах буолаллар, таҥна хаптаһа дьаллара. Холобура мин ити оркестрда урут народный инструмент оркестрдара оҕолорго биэс тугу биэс көлүөнэ курдук туохтары тэрийэн таһаартаатым оҕолору. Тоҕон бириһи бүтэрдэхтэринэ баран иһэллэр, ол курдук биэстэ. Онно буоллаҕына оҕолор инструменнарын олох бэйэтэ бэйэлэрин дьаһайдалларын мин ирдиибин уонна алдьаппакка холобура мээнэ бырахтахтарына курупкай баҕайы инструмент алдьаналлар, ону кинилэр көрө үөрэнэллэр, таҥастарын көрө үөрэнэллэр, айанныырга холобура били этика наһаа айдаарбаттар холобура. Биһиэхэ урут детдомҥа автобустаах этибит, онно оркестрынан бардахпытына биир эмит атын оҕо киирдэҕинэ ол айдаар да айдаар буолар. Вот. Онтон мин оҕолорум буола биир да айдаарбакка олороллор. Ити эмиэ интэриэһин. Ити оҕо эмиэ оҕону иитиигэ биир көрүҥэ. Оҕо мелкай моториката ити детсадтан хайыннаҕына, олоҕо ити үчүгэй буолар инники өттүгэр. Онтон оркестр чааһыгар буоллаҕына биһи бу ити улахан оҕолорум барбыттарын кэнниттэн чааны кырдьаҕастары үөрэтэн көрүөм диэммин үлэһиттэри үөрэтэн көрүөххэ диэн миэхэ санаа киирбитэ. Ол иһин тыһыынча икки тыһыынча уон сыллаахтан бу кырдьаҕас дьоннорго бассаабынан ким народный инструмеҥҥа оонньуон баҕарар диэн туох ыыппытым. Онно дьэ бастаан сүүрбэччэ отучча кэлбиттэрэ. Онтон хырмыр көҕүрээннэ билигин 15-пит алтабыт. Бастаан нотнай грамотаны үөрэппиппит. Уонна оттон илиилэрэ били оччо хамсаабат буолбут кэлин үчүгэй буолбуттара ити устурунааҕы илиилэрэ лааттарга барарын үөрэппиппит, гамманы үөрэппиппит, музыкальнай грамотаны үөрэппиппит. Уонна үчүгэй диэн үксүлэрэ начальный класс уонна оскуола учууталлара. Потому что кинилэр буоллааны музыкальный грамотаны начальный класстар бараллара. Ол кумахха сара 34 донча сылдаата буоллаа дии. Бүтэрбиттэр буолар. Ол иһин били хаҥаттан кинилэри миһин биир үөрэтиэхтэрин баҕараллар. Миэхэ ити туохпар программама партитурабар олус көмөлөһөр Николай Павлович Петров ити Сергей Зверев аатынан Кыыл Уолун үҥкүү театрын артистара биэҕэ Анна Ивановна Томскаялаах көмөлөһөллөр. Ону таһынан Үөһээ Бүлүү Николай Николаевич Хомусаров ити туох өттүнэн көмөлөһөр, ноталар өттүлэринэн, партитура өттүнэн көмөлөһөллөр. Кинилэр биэ уонна хороҕон бэйэм оҥоробун. Уйбаан Уйбанов бастыҥ проектартан биирдэстэрэ Уол оҕо норуот кэскилэ күрэс. Манна улууспут сүүһүнэн уоттара. бары өттүнэн сайдаллар. Ол оҕо дэгиттэр талааннаах буолуохтаах диэханыбын спорт өттүгэр, өй-санаа да өттүгэр, ырыа-тойук үҥкүү да өттүгэр. Уонна ол сэнэн уол оҕо ханна нэһилиэккэ, улууска уол оҕо элбэхтик ыллыыр нэһилиэккэ эр дьоннор ансамбла баар нэһилиэк холобура бөҕө туруктаах, инние кэскиллээх буолар. Уйбааны сөҕөрүм диэн кини музыка инструменыгар барытыгар оонньуур. Оҕолору да онно үөрэтэр. Маннык музыка кэрэ эйгэтиттэн үтүө дьоннор улааталлар диэн киэн тутта кэпсиир. Кыра начальнай кылааска ырыттахпына аҕам биирдэ маннык диэн этии көтөхтө, тыл көтөхтө. Дьэ билигин оҕонньорго таккыахпыт диэн, ото биһи ити Никон эмчит Никон ойун оло биһи дьиэ тастыы олорбуппут. Онон кырдьааска тахсыахпыт, ону ыллаа диэтэҕинэ ыллаар диэтэ. Онтон мин куруук кинилэр оҕолорун кытта оонньуубун. Ол иһин оттон куруук сылдьар сирим буолла. Ол иһин оттон аҕабын кытта бардыбыт. Ону оҕонньорго киирдибит. Ону миигин ыҥыралан баран түргэнник баҕайы сразу көрдөөн уонна бу уолуҥ музыкант буолсу диэтэ уонна бүттэ. Онон мин таккыбытым ол кэнниттэн аҕыйах бириэмэ буолан баран арай оскуолаттан кэлбитим орунум баһыгар гармошка олох үчүгэй баһыттаах үчүгэй баа футлярдаах гармошка турар. Буот онтон хаҕалааммын дьэ мин ити ырыалары таһааран гармошкаҕа, онтон баяҥҥа, онтон аккордеоҥҥа, гитара. Оскуолаҕа дьоммут биһи оскуола оҕолоро бэйэбит оркестрдаах этибит. Онон танцылары ыытар этибит. Оннооҕор ити хоп кустаахтар диэн урут хоп кустаахтарга танцыга оонньуур этибит. Сарсыарда алтаҕа дылы, биэскэ дылы диэн. Оҕо дьиҥинэ сулуктаах, сулуктаах буолуо. Ону кини хайыннарыахха наада бу педагог. Оҕо үчүгэй инструмеҥҥа бастаан оонньуон наада. Олох хайдах эрэ холобур гитара устурнаата күүскэ баатардылла хатаан баттаабат, туртар тыыр инструмент буолла оҕо тэйэн хаалар. Онтон оҕо үчүгэй инструмеҥҥа холобура бу сыаналаах синтезатор да буоллун, үчүгэй олох сыаналаах гитара ыларга олох оҕо маннык тыаһыттан бэйэтэ таттаран онтон туохтаан оҕо уже ити музыка эйгэтигэр киирэ хаалар. Ол иһин мин этиэм этэ аан бастаан оҕону үчүгэй звучаата үчүгэй маннык инструменнарга үөрэтиэххэ наада. Холобура оҕону хайда эрэ куһаҕан баайытык тыаһыыр эбэтэр кэлэ-кэлэ бара туох эрэ инструменнэр оҕо олох бэйэтин наоборот тэйитэн кэлэн. Онтон дьэ үчүгэйдик тыаһыыр инструмент эппитим курдук оҕо инструмент бэйэтэ оҕону угуйан ылар. Аны бу идэҕэ дьиэ кэргэнигэр Уйбаан соҕотох буолбатах. Кини тапталлаах кэргэнэ Анастасия эмиэ ырыаһыт бэрдэ. Иккиэ буолан ыллаан бардахтарына киһи эрэ туран сэгэйэ-дыгыйа үҥкүүлүөн баҕарар. Баян кэрэ бүрүскэһэнин бүгүн истэн уйадыйдым ааспыт эдэр саас күннэрин аймаһыйа санаан ыллым Баян тыаҕа нарын намычы сандал саҕыы аҕаллаҕыан тохтор көмүс дорҕонноро доҕотторбун санаттаҕыан Кылбачыгас тиинэ устун илигэстик тарда сүүрэн истин маатып дьүрүтэн абылата састаппыппын Баян тыаһаан намчы сандал саҕыы аҕаллаҕын тохтор көмүс дорҕонноро доҕотторбун санаттаҕыан Умнубаппын кулук дьиэтин, умсугутар киэһэлэрин, утар баян дьүрүлгэнин, куйуутар иилэрин, баян тыаҕар намчы, сандал саҕыы аҕаллаҕын, тохтор көмүс дорҕонноро, доҕотторбун санаттаҕын, баян тыаҕа нарын намчы, сандал саҕыы аҕаллаҕын, тохтор Санаттаҕын доҕотторбун санаттаҕын Баһыыбалары. Баһыыбалар. Билин эйэҕэ ыллаан иһиннэриэхпит Моисей Ефимов тылларыгар Алааһым барахсан. Аллаһым салгына аралы кустуга Дегенигин амтана Теллеген ыллыга Ол да күндүгү О мен сөҕөбүн Аллаһым Аллаһым барахсан Аллаһым тулата айгыны барыта Сибэкиги сисере сэмэн сингиэре Кэлдэбики эннеҕэ биһики Аллаһым Аллаһым барахсан Ол күлгене долгунар, оҕу кэтэбэннэр, Кырылыы устанар, кытылга сүтэллэр. Арга чарылхай, алаң барахсан, алаһын, алаһын барахсан. Арга чарылхай, алаң барахсан, алаһын, алаһын барахсан. Анастасия Ивановна бу Тойбоҕойдооҕу оҕо киинигэр эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлиир. Оттон мин онно эмиэ музыкальнай халааччынан үлэлиибит. Аҕуон сыллаахха ыал булбуппут, быйыл 40 сылын туолла. Түөрт оҕолоохпут, үс кыыс, биир уол уонна элбэх элбэх иһиннэрдээхпит. Иккиэн оттон дигинэн аҕуон аҕуон сыллар кэннилэриттэн биһи аҕуон икки иҥин сыллардаахха, биир сыллардаахха ити дуэттааппыт Ханна дуйаттаабытыҥ диэри бастаан бэ күһүн биирдэ угут дьылга улахан кулуһуннаахха администрация администрация үлэһиттэрэ хубуотунньук таххыбыттар онно биһи кулууп үлэһиттэрэ концертынан нүөмэрдээх барбыппыт агит бригада ол хакка агит бригада таһайыннары кыһыннары баар этэ онон биһи Мичил диэн Мичээр диэн Агит билгэлээбит. Ону ууга туран ыллааппыт. Анастасия Ивановна биһикки, Анастасия биһикки ким Иннокентий Артамонов тыллара Ньургуһун барахсан диэн. Эн биһи кыраҥа кый сааспытын санатан диэн ырыаны. Ону буоллаана Прокопий Иванович бар этэ, уарап. Ол кэлэн ола илии тутуан да үчүгэй баарыа эбит. Өссө да манна иккиэн ыллыы сылдьыҥ диэн алҕаабыта. Ол кэнниттэн ыллыы сылдьыҥ. Ырыа айааччы айымньыта олус элбэх. Үксүтүн саха барыта билэр. Аҥардас Сунтаар туһунан сэттэ ырыалаах. Сунтаар миигин ыҥырар соҕуруттан хотуттан Сунтаар миигин ыҥырар аһын астан уотоҕуттан Дойдум миэнэ сунтаарым, уотун куурук сааныбын, сунтаар сылаас кутаҕатын, кэстэрилгэ сылдьаҕабын. Сунтаар сылаас кутаҕатын, кэстэрилгэ сылдьаҕабын. Быйыл өссө биир ырыанньык уонна диискэ таһааран сүгүрүйээччилэригэр бэлэх уунна. Те бастаан уруккунуттан хаҕалыыр эбит буоллахха, мин тоҕуон түөрт сыллаахха, тыынча тоҕус тоҕуон түөрт сыллаахха бу Хатыҥчаанна олордуох диэн аҕыйахта буоллар кинигэм ырыаларым хомурунньун таһаарбытым. Бу манна 29 ырыа киирбитэ. Бу куоракка бэчээттэппитим 2 тыһыынча экземплярынан. Ол кэнниттэн ол хакка бу компакт-дискэлэри бэчээттээн үөдүйүү баар этэ, онно мин эмиэ компакт-дискэлэри га үллээбитим. Онно Холобура бэйэм төрөөбүт дойдубар боотуллары ыллыыллар диэн исписээннэ бэйэм компьютербин илдьэ бараммын кырдьаҕастары бар үксүн кырдьаҕастары устубутум, ону хомуйан билигин сорохтор суохтар. Окумаан билигин ол дьиҥинэн биэс буолан сылдьар. Ону таһынан манна оттон оҕо киинигэр алта компакт-диска таһаардым ырыаһыттарбын, оҕолорбун. Ону таһынан манна Тойбохойго Тойбохойдор ыллыыллар диэн эмиэ кырдьаҕастары, ырыаһыттары, урукку ырыаһыттары хомуйан эмиэ компакт-диска таһаарбытым. Онтон бэйэбэр бу эмиэ 2 тыһыынча сыллар хаҕылыныыларыгар бу сүрэхтэн тахсар иэйиилэрим, көҥүл, көҥүл көппүт ырыаларым диэн бу таһаарбытым. Ол кэнниттэн эмиэ бу Ньургуһуннаах алааспар диэн таһаарбытым эмиэ. Онтон дьэ быйыл бу хомуйан-хомуйан барыларын былааннаан быйыл алтыан хаам туолбута, онно анааммын бэйэбэр бэлэх оҥостоммун бу кинигэ тааттардым. Ырыаларым, ыраах угуйар ыраларым диэн. Бу маны буоллаҕына Апсет кинигэ издательствотыгар тааттардым. Хүүс пока пока хүүс биэн устукан. Онтон бүттэҕинэ атыыга таһаарбаппын билигин бу маннык билэр дьоннор бар эрэ. Оннуттан дьиҥинэн быйыл ити 60 ааспар дьиҥинэн былааным элбэҕитэ куоракка баран концерттаан, буһун таарга концерттаан, Тойбоҕойго бэйэм үлэлиир отчетнай концерт курдук оҥорон диэтим да атыыта ыарыыбыт өрө туран ити барытар кыаллыбата. Тэ миэхэ эрэ буолбатах дьиҥинэн бу айар куттаах дьоннор барытыгар буоллаҕа дии. Итини бу кинигэни таһынан өссө бу бин кэргэҥмин кытта эмиэ иккиэн дуэттыыбыт. Олорбут хомурунньугун таһаардым. Бу икки сүрэх иэйиитэ диэн Бу маны буоллаҕына Степан Афанасьев устуудьуйатыгар бэчээттэннэ, тиражтанна, кинилэргэ мин барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна ону таһынан бу манна бу киһи кэрэ бэйэтинэн диэн бу манна бэйэм хоҕотоон ыллаабыт ырыаларым уонна манна киирдилэр Валерий Коротов биһи мелодиспыт ырыапы Валерий Коротов та Людмила Акимова ырыалара онтон да атын мин ырыабын ыллааччы лар ырыаһыттар бу ырыа бу манна дискаҕа киирдилэр. Итигирдик бу кинигэбэр холобура манна аан тылын биһиги хойуспут мелодиста хойуттарын холбуйааччы председателэ Степан Васильев бу аан тылын суруйда. Ону таһынан манна холобура бу ахтыы ахтыылары мин бииргэ үлэлиир коллегаларым, учууталлар даҕаны, кулууп үлэһиттэрэ даҕаны, табаарыстарым Бу туох ахтыы уһуруйдулар уонна дьэ манна бу нота. Бу нотаны компьютерга Василий Васильевич Баярнап диэн олус үчүгэйдик элбэх кинигэни ырыалары кинигэҕэ таһаарбыт компьютерга киллэрэн таһаарбыт Василий Васильев Баярнап бу ноталары уһуруйда. Оттон мин нуотатын бэйэтин суруйан ыытабын, кини ону компьютерга бэчээттиир. Сэп иһитин таһынан оттон манна хаартыскалар бааллар, араас кэмнэргэ семейнэй даҕаны араас кэмнэргэ мин бу оркестрга оонньообут табаастарым, мелодистар даҕаны иин бу манна хаартыскаҕа киирдилэр итигирдик. Билиҥҥи дьалхааннаах кэмҥэ кини ырыа улахан абырал, ырыаннан эмтэниэххэ сөп диэн санаатын маннык үллэстэр. Кырдьаҕас да буол, эмэн да буол, эдэр да буол, оҕо да Ити музыканнан дьарыгырдаҕына, ырыаннан дьарыгырдаах холобура ыллаатахха киһи истириэһэ таххар. Истириэс таххар. Эбэтэр оонньоотоххо истириэс таххар, онон бу ыарахан бириэмэлэргэ итинник оонньоон уонна оттон ыччаттар, оҕолор музыканы таптыахха наада, ырыаны таптыахха наада, оччоҕо эһиги көрүүгүт дьиҥинэн холобура оскуола кэнниттэн маннык Көҥүл олоххо таххарга били ону-маны барытын токкуйдуу үөрэнэн, куһаҕаны үчүгэйи араары үөрэнэн оҕо. Онон бары дьоллоох доруобай буолуҥ. Күнүмэдий бу курдук көрүөхтүн, күөх халлаан күлүмнүү туруохтун, чэпчэгин доруобай буолаары, чэ бары дьоллоохтук сылдьаары, көрсүөххэ диэри күндү ыалдьыттар, көрсүөххэ диэри Тойбохойтон Уйбаан музыката дуорайар. Кини тулатыгар оҕо аймах тоҕуора түмсэн ыллыыллара иһиллэр. Береганаан Сунтаартан Мария Гавриловна Тускулаана. Көмүс доҕоттор.